Psalam 101. Milost i pravdu pjevam, tebe, Gospode, slavim. Razmišljam o putu pravom, kad bi god došao k meni, hodim u bezazlenosti srca svojega u dom svom. Ne stavljam pred oči svoje riječi nepotrebne, mrzim na djela koja su protiv zakona, ne pristajem za njima. Srce pokvareno daleko je od mene, zlih ne znam. Ko tajno opada bližnjega svojega, toga izgonim. Ko je ohola oka i naduta srca, toga ne trpim. Oči su moje obraćene na vjerne na zemlji, da bi sjedjeli sa mnom. Ko hodi putem pravim, taj služi meni. Ne živi u domu mojem koji radi lukavo, koji govori laž, ne stoji pred očima mojim. Jutrom zatirem sve bezbožnike na zemlji, da bih istrijebio iz grada Gospodnjega sve koji čine bezakonje.